terzo da sinistra, numero 3. Qui ci si sentiranno adesso che si scrive il minuto. Era bello, sì, comprare. Eh sì, infatti. No, no. Dai, dai, bravo, dai! Aí ha sbagliato. Domandame chi che go in machina. No. Subito tirare! Bravo, dai, dai, bravo, dai. Infati go visto che s'era blocà. Che bela. Imposibile questa pala. Tersa volta cusì che riva, tersa volta. dai! Forte, forte! Bravo! Bravi, bravi! Scusate, parché me pare un po' pesantito, insoma. Eh? Guardate el museto. Dai, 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 Giulia, dai! Dai, movimento! Sì, sì, sì. Prima, prima una volta. Fate una mano, oh! Eh sì, va via anca mi, va via anca mi. Va via anca mi. No andar co rischio. Bravo, Miguel! Xe l'unico l'esame. L'unico. A matina, ora sto a dormire, parché no parto ale 6 de matina, se no stemo na note. Sì, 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 certo. Migliori. Sì, sì. Io ho provato. E allora. Dai, dai. Se si posti, porta fortuna. Dai, dai, dai. Martinino! Sempre lui giocava al 17, il più grande giocatore che ho mai visto. Che segna sempre i gol, i gol buoni. Dai, dai, su adesso. Giocatori così non sono più. Bravo, arbitro! Ah, guarda che c'è Tommaso adesso, me raccomando. Cattivagia, cattivagia. Vai, ti tiro fuori. Dici? Intercambia. Guarda te. Basta coloni! Basta coloni! Basta! Vien là, vien là. Cerca profondità, Edi! Ma perché, Bruno? Vai, mister, cambia! Vai, Mari! Vai, mister, sveglia! Bravisimo, bravo, bravo! Basta! Dai, Fede, dai, dai, dai! Dai, Mario! Bravo, dai! Non perdere, dai! Dai, Mani, dai, Mani! Dai! Dai, dai, dai! Dai, Mani, dai! Ah, Sandrino stavolta. Cosa? Ah, sì, per i cambi. Questo è il destino. Vai, Mati! Dai, dai, Ma lui lo guarda, lui. Lui lo guarda. È l'ultimo, guarda. Dai, Fede, tira qui! Ciao, ciao. Porta su la squadra! Dai! Dai, dai! Calmi, calmi, dai! Più lungo possibile. Dai, l'ultima azione, ragazzi, dai. Vado a tirare la palla, vado a... Dai, ragazzi, dai. Mettila dietro, seconda palla lunga, mettila dietro. Dai, che lo fai. Là, eccola là, bellissima. Ecco, vedi? Mettila subito. Oh. Sì, sì, sì. Ciao, Paolo. Boh, vado via. Ciao, eh. Ciao. Ci sarà un problema. Sì.